халқы, осы мына келіп жеткен Наурыз мерекеміз бәріңізге құтты болсын. Еліміз тиіш, жұртымыз аман болсын. Осы Балдария балабақшасында балаларымыз әрбір мереке сайын неше түрлі жаңағы мерекелік нелер ұйымдастырады. Осы бізді қуантырады. Балдардың, кішкентай балдарымыздың жаңағы айтқан өлеңдері, билері, билеген бізді шексіз қуантырады. Осы балдарымыз аман болсын, келешегіміз аман болсын, келешекте осы Құдай Алла Тағала осы тыныштық берсін елімізге, мол несібе берсін, кетпес дәулет берсін, барлықтарыңыздың семьяларыңызға мол бақыт, балдарыңыз аман болсын деп тілеймін. Құрметті Шымкент қалалық қауым, Шымкент халқы, бүгінгі күні міне Балдария бөбекжай балабақшасында әз Наурыз мейрамы өтіп жатыр. Біздің балабақшамызға қош келдіңіздер. Әр уақытта есігіміз ашық. Барлық мейрамды осылай тойлап өтеміз. Ата-аналармен, балалармен, барлығымен бірге келген жаңа жыл, жаңа жылымыз, Наурызымыз құтты болсын. Құт берекесімен келсін. Алла Тағала бергенін алса да берерін тауыспасын. Тек қана жақсылықта осылай кездесе берейік. Біздің балабақшамызға қош келдіңіздер.